Jamayi, aba bagabo bari kugenda nk'abagiye ku munsi yayi bagiye. Mutwihanganiye mwa bugabo. Tugiye gutabara ntabyo muzi. Uwo ninde upfuye se noneho umwuka byara? Bamuturanye hari ahitwa Kararisa. Aho ndaye guteye na warapfuye. Kararisa ni upfuye. Ndabivuga. Reka twishyire kwitabarira. Ibyo ni ibyanyu. Mwa bagabo mukabera ndaye kuteye. Wigende. Sawa. Dore mbese. Ntabwo tujya kugura indaya. Sha wowe wagira igisubizo cya muganga ikintu kiba cyaravuyemo. Akoresheje ubukwe bw'ibigara n'igiciro cy'atanu. Wejo bundi kuri noye ko mwagurishije inyama wigeze umamagara ngo uze umenagaho k'inguru. Wejo ngo twaguha. Twafite abagore bane. Akagira abuzukuru batandatu. Akagira n'abantu 8. Ariko nimukigire nk'abanyagitaramo. Kakwipfusha nahengereza ngasanga papa wari kurya ubugabo bwako. Papa mama yarambwiye ngo akunda ubugabo kubi. Aha, ukimbwira ngo uramanukira mbikubwiye. Nore ibintu bikubyariye. Nende kukubwira ngo wanyibwira umuntu mwabikora. Kararisa we, genda umwozeho kavuna umuhetse. Yabaye. Kararisa wonzi. Kararisa afite imisara 3. Malaria ari. Ndavuga sida. Cyasigira ki? Aha, irakira. Ejo ni mama yewe sida samitanye. Cyatse kuvuga se ko nanjye nanduye sida. Umuga. Haje abantu bagwaye sida bazafata imiti kwa kangahe? Kwa 4. Akurarinda wihuriza nk'amabyi. Nigeze nkubaza ngo bare zigiye nzajya gufatira imiti. Yego. Yarapfuye. You think say they wise? Kararisa. You are a move. Anze mpagera. Jagaraza. Arakushagaraza se gutera utafushi. Wese wafushi. Byago bigira abagabo bigaramiye. Mugabo ni Kararisa wa kwa Simoni. Kwa Simoni. Wa wundi nzi. Kararisa. Ntabwo atatu. Undi muntu agiye kumutabara. Aho naringiye biramba baje reka ndeze tujye kubatabara. Nta kibazo tugere kubatabara. Mama nakubwiye. Yo kujya gufatira imiti kugiye. Bitabaye ibyo ni tuyatugu kuririmba heza mu ijuru. Kamwe mugira inama. Nende afata imiti kare. Urabaro nga mama Kararisa apfuye umuntu. Jamayi, aba bagabo bari kugenda nk'abagiye kureba UCI bagiye. Mutwihanganiye mwa bugabo. Tugiye gutabara ntabyo muzi. Jamayi, uwo ninde upfuye se noneho umwuka byara? Bamuturanye hari ahitwa Kararisa. Aho ndaye guteye na warapfuye. Kararisa ni upfuye. Roko ndabivuga. Reka twigire kwitabarira. Ibyo ni ibyanyu. Mwa bagabo mukabera ndaye kuteye. Wigende. Sawa. Mwaretse gushyingura Kararisa ahubwo mukaza mukamera.